Ada yang bertanya nih, atas nama akun Kakai Klasik, pupuk dasarnya menggunakan apa ya? Ini menarik untuk dibahas ya, karena ini hal-hal dasar sekali ya. Jadi untuk di Queripam sendiri, menggunakan pupuk dasarnya ya ini kotoran kambing ya, pupuk kandang kotoran kambing. Kenapa kami menggunakan ini? Karena referensi dari yang sudah para ahli, jika dibandingkan kotoran ayam, kotoran sapi, kotoran kambing memang lebih unggul ya secara kandungan. Dan di sisi lain, karena di sekitaran kebun Queripam banyak juga yang memelihara kambing, jadi kami lebih mudah untuk mendapatkannya. Dan tambahannya, kami menggunakan sekam supaya tanah tetap gembur.